pe i ai se maliliega a le Vaega Faaupufai, ona faatatala lea o le savings account. Ia, ae pei o vaega ia o lea ua matou, ia aua o au ou te sui teutupe a le Vaega Faaupufai i na taimi. Ia, ae pei e vaai atu, e pei e ese le agaga sa fafau ai lea vaega uma lea, atonu o lea ua faamanino atu foi e le Afioga i le Taitai. Ia, ae ia au lava ia, o le faamanuiaga i le taimi lenei, o lea ua faamavae mai. O le mataupu foi i le tupe lenei, aua e 240 ma ona tupu afe o la e i ai i le taimi lenei ina ua uma ona kilia le overdraft ma le 1.2, o lea ua i lima o loia. Ia, atonu o lea foi e saunoa le Afioga i le Taitai, e le o priority le mataupu lea i le taimi lenei. O la ua i aao o loia, faatino ai le latou ia, ia ae se i faagaoioi ia polokalame a le Vaega Faaupufai. Ma le faaaloalo. Ia, na o le fesoasoani atu lava i le mataupu. E ese lau au mataupu tele i mea tau tupe. Ae o aafiaga o le taitaiga. E ao ona matau i le tele e le mama ia matou, aemaise lava lo matou itumalo, i feeseeseaiga lenei ma le taunuuga ua oo i ai. Aemaise lava pe a to lo matou matupalapala, matou taitai, taitai o itumalo, taitai o nuu. Lea ua tatou, lea ua saunoa manino le taitai. O lenei Vaega Faaupufai, e amanaia tagata. O le taitaiga sa matou i ai, e le amanaia so matou leo. E oo lava i le set up ina o le account lea, lea ua faataamilomilo ai i i. Set up le account ma fuafua mamao le aveesega o le Afioga ia Laauli. Mea lea e faigata ona matou nonofo pea i lalo o se taitaiga faapea. Ia te au lava lea, o lau tala manino lava lea na fai. Leaga na ou fesili i le Afioga i le Palemia i mea ia ua amata ona faatupu. Lea sa ou taua foi i le isi fola o le fala. Lea ua amata ona faifai le Vaega Faaupufai, faaaoga i le Tulafono. O le ala na tali, o le mea lea tou te oo i ai pe a le usitai mai. Le uiga lea e pei e itiiti le fesili, a o le ogaoga ia ua atagia ai taitaiga ia ua faaletonu ai le tatou atunuu. Taitaiga e tatau ona taua tagata, taua lo latou leo, taua lo latou finagalo ma galulue faatasi. Ia pei o le agaga lea e taumomoli atu pea, leaga lea e tuufesili, lea ua iu ina saunoa taitai o Ekalesia. E pei ua i totonu o fetauaiga nei. Talo, a o uiga ia o le tiapolo. Uiga ia o le tiapolo. E le o tau outou ma tagata, ia, a o le alii o lenei lalolagi. Ma le agaga faaaloalo. E faaopoopo atu lava i le tulaga lea i le faafesili, ona e taua tele lava le fesili lea. A matou manatunatu foi i ai, e tatau ona fuā o matou loto. O le uiga o le faamatalaga, o le faigamalaga lea sa tausauni e o, taumafai lava le Tamaitai Palemia e taofi, e le i manao e faatino. Peitai, e ala ona mafua sau tala, ona o matou lava nei na tigaina, e le feaua, a o matou lea e tigaina, o tootoo o le matou vaega, taamilo solo, tau mafaufau, o le a le lauga e fai loa. Aemaise la le matou taitai, te le selu, mai le amataga lava o le faagasologa, taualaga le taitai. Matou lea e fai le tulaga faaleaganuu, o ava, o lauga, tali, o mea uma faapena, e le faigofie. O lea la e pei e foliga o lea e nanau mai vaega i tagata ia, leai se latou le tigaina. Pau lava le mea la e manao ai, na o le tali lava. Aua o le vaega, o le galuega lea a le teutupe sa fai. Tuu lava o le tupe i le ato, ia, alu faaliliu. Lea la e mafua ai le tulaga lea, e le o maua e le taitai, a o lea e tupu mai ai le ituaiga tulaga lea. Ia, e pei e fesoasoani ina ia malamalama foi le vaega lea, leaga ua tele ina pei e foliga e tau le pua ma lafo i le taitai, matou uma lava lea e i ai lo matou sao i ai i le tulaga lea. Ia ma le faaaloalo lava. Faafetai. Na ou faalogologo atu ua taatia atu i aao o tou loia ia le mataupu, ia ae see ae la outou faamuamua i tapenaga o mea e tatau ona faamuamua i lenei taimi. Ona avatu ai lea o le isi au fesili manu lea i i le tatou mic. E le o oo tele lau malamalama i le itu lea o le totofi ma fai faaiuga e le Malo, e le faigamalo caretaker government la e i ai i le taimi lenei. A o lea e i ai faaiuga ogaoga ia ua tutupu mai, e pei o le faamalolo, ia, po o le aumai foi o isi tagata fou i totonu. E mafai ona o latou faatautaia lea laasaga? Ia, e le natia e o lo o fai pea le faiva o matematega i le malosiaga o le caretaker government. Te iloa e tatau ona vailiili lelei mai le Loia Sili a le Malo po o fea e vase ai le mea lea i le taimi lenei. Tatou a malamalamaaga faale-temokalasi, e le tatau ona i ai ni faaiuga ogaoga e fai i taimi faapenei. Aua foi lea ua leai se tupe. Ma every decision is very vulnerable mo le atunuu. Faaiuga ogaoga e aafia ai le atunuu. Ae ua matou manatu, ia, e le natia. O le a ea le tala o le a toe fai atu? O latou la la ua tauavea. Le faavaea solitulafono mai lava le filifiliga o le Malo tausi e oo mai le taimi lenei. What can we say now? Ua faaputu le isi ai, le isi tulaga mafatia ma le isi tulaga mafaufau i ai po o le a le mea o le a fai. Atugaluga. Faaputu le isi atugaluga i luga o le isi atugaluga i luga o le isi atugaluga. A o le priority lea e saili i le taimi lenei, ua vave na oo mai, ia vave, ia vave na oo mai le aso 29 o Aokuso, ona foia loa lea. Ae tatau lava ona fai se fua, leaga ua matou matau i le mea lea tou te atugalu ai, ua fai faaiuga. E mafai ona toe saini ni warrant i le taimi lenei i fesuiaiga i le Ao o le Malo? E mafai. O le a le malosiaga lea tou te silasila i ai i le full power o se Malo tulai mai? Na faiaina le Tala o le Tupe e le i ai so latou malosiaga. Ua ese. Ua ese. Tatou ua le upu sao, they are no longer, ua uma ona defeat e le Palemene latou. They are no longer a government. Ia, a o lea lava e ua tilotilo ma le vaai i le faaiuga a le Ao o le Malo. Lea lava la tatou te faamasino pea Samoa. Aua e le mafai ona pe le mea lena. Aisea? Faafefea ona filifili le faigamalo e le i ai se fuainumera e tauavea le Malo? Filifili le faigamalo ua toe fautua e le sa avea ma Palemia le Ao o le Malo. Filifili le faigamalo ua faamavae aloaia le faigamalo. Oka, o le isi atugaluga i luga o le isi atugaluga. Ia, o matou manatu, ia, o le a ea le matou tala o le a fai atu? Se le manao e fai le latou upu lea e masani ona fai soo, tatou o sese ai pea faapea. We can't do that for Samoa forever. Tatau ona i ai le mea e tu ai le mea lenei o le fai mea piopio ma le le alolofa ma le fai mea solitulafono mo le atunuu. E na ona fesoasoani atu lava. A silasila i le tele o e i upu pei sa sa lafo. Don't break the law, you can bend it. Ioe, e pei e foliga mai e tanuga solitulafono. Le mea lea lea ua agai i ai. Na ona vaai alofa i galuega a le aufaigaluega a le Malo. Leaga e le ni faataitaiga lelei nei. Lea ua aumai, e manino lava le mea o lo o i ai i le Vaega 63 o le Faavae. Peitai, ua le faaaogaina. Aisea? Sue mai isi mea e justify. O le isi lea vaega lea e saunoa ai le Taitai, o mea e le tatau ona toe faia e le atunuu lenei. O lo o nofo popole ai lenei Vaega Faaupufai, o le a faapei le mea lea e mautala ai i news o le Faamasinoga la e ta te nofo popole i o tata alii ma alo o le itumalo i le a faapei taeao i le ituaiga faataitaiga lea i taitai o e ua filifili a ua latou filifili lava mo latou ae le mulimuli i le Tulafono. O le uiga lea, e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai, o le naunautaiga lena o le faatuatua i le Atua. Ia maimau pe ana faapea e mafai ona faatuatua i se isi mea, pei ona saunoa le faifeau. A o le uiga lena o lenei vaega, e faatuatua na o le Atua e i ai le matou faatuatuaga. E le mafai ona matou faatuatua i se isi mea. Ma le agaga faaaloalo. E toe faaopoopo lava i le lau faafesili Leilua, aua o lea e te fesiligia foi le tulaga i le malosiaga o latou faaiuga a le Malo Tausi. Fai ma faataitaiga le le a foi le announcement a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai e ala i le atinae a le itumalo, le miliona. O nei na faasalalau ai, fai mai ua faaselemutu, e le toe faamatuuina. Ona logo lea o le atunuu, sa'i le atunuu, ae oo i le valuapo, toe sau le announcement, o lea ua faamatuu. E pei e atagia mai ai, e le o mautonu. E le o mautonu, a o ai foi la e faia faaiuga? O ata vaaia lena e agai foi i le faafesili lea. Ia, ae manatua foi, ia, o Fiame, o lana pese lava na pese ai ina ua matou taamilo i le atunuu. Tulafono, Tulafono, rule of law. O fea la mea o i ai rule of law ia? Ua sa'i atu le atunuu ae valuapo toe sau le announcement. Ia faafetai o lea ua toe tafa. Ia, a o lea lava ua sa matou faailoa foi i le matou fola le fala. Ia, o lea ua uma ona pasia le paketi. Ia, ae pei o lea ua matau atu, ia pei o lea e le o loga na mautonu i a latou faaiuga. Faafetai Mulipola. Pei ona e faitau mai o lou mafaufau, o lou fesili lena lea na tuu e sosoo. Ua umi ai na uua le mic o lea ua leva ona tatau ona pasia atu i Sustain o Daydream i le miliona. Ae sao a oe, o lea na ou taumafai e fesili atu i le miliona. Pe foliga na toe faatei atu e le fofola le fala ia le vaega lena, ia ma toe pepese mai ai le au faasalalau, ae ua faafetai o la ua toe avae i le isi, aua matou te feusu atu i le taeao e faigaluega, ia ua toe sau le isi release, o lea ua toe faamatuu mai le miliona. Aua na e mautinoa e sao o lena ua uma ona pasia. Ia ae malo lava faafetai. Na fesili atu, fesoasoani atu i le miliona. Aua ia te au lava si ou itumalo, ou te nofo ma le popole. Te ua le oo mai. Aua o le mea moni lava lea lau Afioga, lea ua e saunoa le lua i le vaega lea. O le tele o itumalo ia e le i sainia, ia tautala ma le ava. O nai o matou itumalo. Ioe, ia, a o le mea la lea ua tupu, e foliga ua tatala, ae le o faamaninoa mai po o le a le mea e tupu pe a te i ua slow le latou galuega e approve. O le mea masani, e set up le special account e tuu i ai tupe e roll over ai mo le isi financial year. A lea ua aumai ma le mea malosi, aso 30 e le i ai ua tapuni. O lona uiga, o lo o i ai ia latou lava le authority e toso ai se i pasi le aso 30. Se i tatou tulimatai pe moni le tulaga lena. Leaga o isi itumalo fai mai toe lava o le saini. O le tala lena na aumai i le masina na tea nei. Lea o le taimi nei, o lea lava e faatali toe ina saini. Toe ina saini. O le uiga lea lea na ou fai atu, e ala ona fai e lenei Vaega Faaupufai le tulaga lea, o mea ia sa tutupu i le faigamalo talu ai. Ioe, Tuilaepa ma i latou. A le i i le faipule, e le avatua sau tupe. E le faia le tou auala, e le faia le tou falemai, e le faia le tou taligalu. E le tatau ona toe tupu. O le matafaioi a le Malo, o le atinae e tutusa uma itumalo. Lea na tou silasila i le miliona. Ioe, o le faigamalo e mo le manuia o tagata uma. E le o se manuia o se Vaega Faaupufai. Lea ua ou fiu e tulituli a matou tamaiti i tai. O a mai le tatou miliona? Toe lava o le saini, e le i toe saini. O le agaga lea lea e ao lava ona faafofoga i ai le atunuu, leaga ua tuanai le taimi lena o faigamalo faapea faailoga tagata. Matou nanau, faataatia se alafua fou mo upufai o Samoa, ina ia faasafua le manuia mo Samoa aemaise lo tatou Atua. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faapea au ia ua uma ou fesili, a o lea ua toe lalaga mai ina ua e saunoa. Ia ona o, a lea tatou talanoa, lea e fola tatou fala. Ia, ia, ona oo ane ai lea o lou fesili atu lava, po o le a so outou finagalo, a le fia saunoa i ai, taatia i folafolaga o le kola. Manaia, ua ou faalogo ua tele tagata e fai mai ia au, O le manaia o le vaega lea. O la ua amata ona e penisione i le 61, ua fia ou tausaga? Ou fai atu, e a? 61, 62, lona uiga 61 ua fia, 62, uiga e uma, ola le tele o tupe a tagata ia e faasolosolo ina matua, kope lau matua. Oh, okay. Ia po o le a se, o lea ou te vaai atu o lena e uu mai lau peni, o lona uiga ua uma ona e calculate ina le COLA. E faafetai, ou te iloa e tautala ma le faaaloalo leaga e matou te le manatu Samoa faapea matou te faataumatatao i finagalo lea ua folasia e le la itu. E leai so matou agaga faapena. O le latou lea finagalo, ma o le latou lea manulauti o lea ua aumai. Tatou tilotilo ma agai mo se isi vaiaso, se i faamalamalama atili mai, aua e pau le mea lea matou te iloa, o le tufagatupe. O le tufagatupe e tuusao lava i lima o le atunuu. Ia, o lea e tau fuafua atu si a matou fono faavae, ia ma nai matou faiga faavae mo le faamoemoe, o le a le matou faataunuuga o le isi laasaga o isi foi mea ua uma ona tautino i le atunuu, tai pei o le miliona tala. O le a le fua vaaia o le miliona tala i le paeaiga lenei? Fea sa faaalu i ai le tupe, o a ni mea ua fua mai, o a ni mea ua vaaia? O le tulaga lea ua tatou vaai atu nei, o le upu lea, tuusao lava le tupe i lima o tagata. Leai ma nisi lava mea i tua atu po o le a le mea e fai ai. O a foi ni atinae e tutupu mai ai po o a ni mea e fai ai. Pau lava lea. Na fesili pea lea i le atunuu, vaai la po o le a le tatou mea e maua mai ai. Aua e le se mea faigata le tufa tupe. A o a mea e maua i le atunuu, o le a le fua vaaia e maua, e mafai ona atinae ai Samoa i le tupe lea ua ave. Leaga e le toulu mai ni laau ni tupe. E ave i le atunuu, o lafoga a le atunuu, e toe ave i le atunuu. A ia tatou vaaia mea e fua mai le tupe lea ua ave. O le faamoemoe lena o le miliona lea sa taumafai e momoli i le atunuu. Ave le tupe, fai faiga faavae, fai aiaiga, faatulaga ona tulaga e ave ai ma fua mai ma tilotilo i le tulaga e faaauau ai. Ia, e pei ona ou fai atu, faamasino pea le atunuu. E le i leva atu i lena nofoaiga fai ai le mea lea o le tufa o le tupe mo tatou $50 o le tatou ID lea na fai. Fea o fua mai? Fea le tatou National ID? Ma tufa tupe. O le faaaliga faigofie lena, tulou lava, na o le manava mo nei. Ae faamasino pea le atunuu. O le mau lea ua latou aumai, aumai se mea e count ai le miliona. O le miliona, seiloga lava o le a le finagalo o le Atua matou te le toe tulai mai le faigamalo, ona le toe faia lea. Ae fua vaaia po o le a le aoga ua tupu i le atunuu i le 4 tausaga lea ua faaselemutu ai faapea. A tou tilotilo lea po o a fua vaaia na fua mai i le miliona, ua aoga mo le atunuu. Aua e faigofie tele le taimi lenei ona o folafolaga lea ua alu. O le a le mea sa fai mai ia matou? E le tupu, e le taunuu, e pelo Laauli i le miliona. Ia ua a nei? Ia se i tatou oo i le taunuuga ua i ai le tala lea, se i aumai results, aumai faaiuga ma mea na fai i le miliona talu na amata mai. O le matou la mau, tuu pea le faamasinoga a Samoa. Faamasino Samoa, aua o le matou fuafuaga lea e tapena nei, e le i alu i fafo le matou fuafuaga. E le i taua atu foi a matou faiga faavae e fai agai i ai le mataupu. A o le miliona, e sii le miliona. Se i tali ai le mea lea e te tau... E sii le miliona i le isi 5 tausaga. Ae le i faia le fuainumera o lea e so le pule. E leai la se mea e toe alu i lalo. Ona o lea ua faatusatusa mai nei le 100 miliona lea i le tausaga na o le tufa lava. Ona alo lea o Samoa, ia, maimoa pea ma faamasino mai le atunuu. Leaga e leai lava se isi o tatou e le manao i le mea lena e tufa. O le ituaiga formula lena na sau mai le 40 tausaga talu ai. Pau lava le mea avatu tufa. A na e faafofoga i saunoaga a Tuilaepa. Le a mea e taofiofi ai kupe? Ave kupe e tufa. O se saunoaga faatautala lena i le atunuu ma ana tamaoaiga. A o le matou mafaufauga, leai. Leaga e i ai faiga faavae ua uma ona faataatia e le Malo, a alu le seleni, ia fua mai ma vaai i faaiuga e maua mai. O le a lea? Ave le uilipaelo, ave le sapelu, ave le oso tō tiapula. Aua e a? E alu ai le tagata e toto, E alu ai le tagata e lafo le upega, e alu ai le tagata e fai ana mea, e fua mai. Ae pei o le tulaga lena ne i te i, ou te le faataumatatao, let them speak. I le latou Coca-Cola lea ua ou faalogo atu lea ua agai mai. Ae matou te taoama pea i le tulaga o le tulaga o le matou anavatau ma mea o le a faasolo. Faafetai. Faafetai. O lea ou te loto tele ona o le o le tatou fala lea e fofola. O lea e fofola tatou fala, o le a saga fofola mai lava Paula maua mai le matou. Se avatu pea se faaopoopo atu le manatu o le Taitai, sui foi o le tatou E se alu atu le falalii lea, se alu atu le mafutaga nei. Aua e, o le anavatau lava a le Faatuatua Samoa i le Atua o tasi, lea na faataatia mai i le foi i le taimi lea na amata ai, o lea e faaauau. O le uiga la o lau faamatalaga, e faaauau mea ia na fuafua mai. O le lelei o le fuafuaina mai o le faamoemoe lea. Tai pei la o le miliona tala. A matau mai foi la, o isi la ia, o isi la vaega i le agafesootai, aemaise ai le atinaega o le agafesootai. Ia, o lo o mataitu foi e le tatou vaega ia le tulaga o lo o i ai, pe a fuafua foi i le tele foi o faafitauli la ua faatupulaia mai, ia ona o suiga o le lalolagi. Ae a faapea la o lo o, o le tulaga lena, e tai pei o le miliona lea ua saunoa atu le Taitai e i ai le siitaga. Faapena uma la isi mea la e i ai nei, tai pei o le penisiona, o le fesoasoani foi lele disability, ma vaega foi ia maaleale o le tatou atunuu lea e tauave i ai ia le faamuamua. O lona uiga, i le mea masani, ia, e i ai foi le siitaga e tuu i ai, ina ia mafai ai foi ona latou, ona fesoasoani ia latou. A o le mea e tatau ona manatua, e le mafai e se Malo ona fai atoa le tau. O le mea, o le vaega, o le a lava le fesoasoani lea e avatu, o se vaega e fesoasoani i ai, ina ia gafatia. Aua o le luitau lava lena ia tatou, o le ave o le polomisi faalele, ae te i ua uma loa le tausaga muamua, le mafai ona faaauau, ia ona toe fai mai loa lea ua fetuunai mai foi nai nisi fuafuaga ina ia ufiufi ai le mea lea ua le mafai ona faaauau. A o lau matau, o polokalame uma ia o lea na amatalia mai i lalo o le Vaega Faaupufai lenei, e mautinoa e faaauau. Tai pei la fesoasoani ia na ou tolaulau atua, ae faaauau i lona tulaga ina ia gafatia foi i taimi uma. Aua pei ona saunoa mai le Taitai, e tatau ona i ai se tupe e a foi lele e maua mai ina ia mafai ai ona fesoasoani mai ai i le vaega lea. A tilotilo la i le miliona lea na ave i itumalo, faaaoga e itumalo i ona vaega eseese, ia ona alu laia i totonu o le aufaipisinisi, maua le VAGST, maua mai ai le tupe lea e sau i totonu o le Malo, ia ona faataavale ai lava lea faapea, toe avatu foi ia le isi vaega tupe i itumalo, ia toe fai ai foi ia latou fuafuaga tatau, pea faapena. Ua maua mai la le taamilosaga lea, o le tusa o le taamilosaga lena lea fesoasoani i le a foi lele faatinoga o tatou galuega. Ia, o se fesoasoani atu lena i le foi mataupu. Le lua pe maua se avanoa. Leaga ou te, o au te feo ia i le mea lea o le polokiki. O upu a matou te le i tulai mai, o fea mai tupe fai le miliona. Upu nei, e le iloa foi se Malo. Faafetai ia Mulipola lea. Ioe, e le i ai, e le i ai nisi mea na toe sii, ae na maua le 51 miliona. Amata ai. Amata ai. O fea la le la aumai nei mai 111? Lona uiga, ua leva ona i ai tupe a le atunuu. Leva ona i ai. A lona uiga, ese le mea sa alu ai. E manino mai le uiga lea. Lea la matou te fai atu i le 51 miliona, a lea fai mai i le 110 miliona. O fea na i ai na tupe a lea e tufa i le atunuu? A lea na fai mai, o fea mai ai tupe e fai tou mea lena? O se matuā pepelo tele. O se matuā pepelo. Aua tatou te pepelo le atunuu. O le atunuu e faavae i le Atua. O lona uiga, a 110 miliona le la tufa nei le kola, ua le toe faia le miliona. Seivagana ua 150, 160 miliona lea e talanoa ai. Mea nai mea faigofie ia. Se aua tou te faa... Ia, aua tou te olea le atunuu. Aua tatou te olea. E taua ia o le saunoaga lea na. Nei, ou manatua ai tua si o matou itumalo, tulou si o matou itumalo i tua i le atu Aleipata. Nei le sui faipule talu ai, i paeaiga ua tuanai. Ia, o atu le itumalo, e atu le atu si o matou nuu, e lau Afioga, se se fai le tatou auala galue, e upu nei se i tulou. Ah, ua avatu na o lana, o mea o palapala malo. Mai, e fai lena auala e taumafa e le o ne faaaoga ia vaeane a le. O le uiga lea o lenei Vaega Faaupufai. Fai mea e atinae ai. Ae le o le fai le tufagatupe lenei. E naunau ia atinae ia lelei le lumanai. Aua tatou te oleolea o tatou tagata. Pei o le uiga lea lau Afioga, e taua le, leaga lea ua fai mai le kola, ia lea matou te manao e talatala atu. Ia, tatalo i le Atua e aumai le faatofa i le Taitai, ia faatumauina le tamaoaiga o Samoa. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, a o lea faatoa ki. Ia o lona uiga la o le a faaumiumi ai lava la faapea o lea faatoa ki le mic. Ae faafetai tele lava mo le avanoa, le miliona. I le taimi ina ua amata le miliona, e le tau tolaulau mai e a outou afioga ni faamanuiaga o le miliona, a o lea ou te manatua, ua i ai nai tausaga ua le o toe i ai ni faaaliga foi ia e fai mai, tamaiti e le totogia latou pili i le NUS, ua le toe, e le susue. O le tele o le faamanuiaga i matua ma fanau, tuuitiitia i le miliona ina ua faataga ona ave le fesoasoani i le aso. O lena la e i ai pine faamau na o le miliona. Ae o le isi taimi mea lea ou te fia talanoa atu ai, o le itumalo lea o Faleata, i gauta lea i Falelauniu, Nuu, lea e mumu ai Savaii ma tua, faatau fanua saoloto. Ona tuu lea i ai o matou, ona matou nonofo lea i fanua nei ma totogi. Ae paga lea, o le auala lea e feoai ai matou, o le matua leaga faia lava pe a outou afifio atu i ai. Aua foi e leai se silafia e le oo i ai se isi. Lea foi la ua fai le faiga palota, lea foi la ua folafola ia atinae ma mea e fai. A outou afifio e taamilo uma i i gauta o Faleata, Nuu Fou, Falelauniu, faasolo atu Falelauniu uta. O le faaupuga na fai mai ia matou, a totogi outou fanua umia saoloto ia, e tou te nonofo ai lava, e le toe foi lea ma totogi ma umia e outou. Uma lea o lena taimi. Ae emo ea le ata, moi leai ua sui le Tulafono. Fai mai le Tulafono fou, e le toe mafai ona umia e se aiga fanua ia. Le isi la vaega na lea ua see loa i ai sui loa, seivagana ai la fanua ia na faatau muamua. So, a o lau tala lea e taumafai atu, ona o le faatagi atu i ai i le faiga o auala ia ae fai mai, e le ni auala a le Malo, o auala a le Samoa Land. Lea la e oo mai lava i le taimi lenei ma le minute lenei, o taavale uma la e feoai i gauta, e le atoa se tausaga o matou taavale fou, ae amata ona paoo. Ioe. Pe o le a, pe na i ai so outou silafia i lea faaletonu tele, tele, tele lava. Faafetai, faafetai Leilua. Ia, e le toe, ou te manatu a tatou toe foi nei i tua i le mafuaaga o mea ia, e umi lava se taimi. Leaga o le faigamalo lea na uma nei na amata ai ona feseetai faiga faavae ia. Ua agai i ai le faatauga fanua aumai le Esetete Tausi, aumai le Samoa Land, ona fai ai loa lea o le vaevaega lea ma faatau atu loa ia outou. O le Samoa Land, o le entity a le Malo. E leai lava se eseesega o le fai o le deal ma le Samoa Land, a o le responsibility a le Malo, fai auala. E le mafai ona alofia. Ae ua ala ona tupu le feteenaiga ma le mea i le taimi lena, ua pei lava le Samoa Land e le o se Matagaluega a le Malo. O latou e faia le lipoti agai i le Matagaluega o Galuega, o le latou matafaioi lea o le fai o galuega a le atunuu. O lea la e o lava faapena i le taimi lenei. Aisea? E musu le Matagaluega o Galuega latou te faia ni galuega leaga la e maua ai tupe a le Samoa Land. O se vaaiga ese le matautia lena o le feteenaiga. O le fofo lava e fai, it's the government responsibility e fai galuega uma o auala a le atunuu, it's a promise. Promise i ai. Ioe. Ma e le mafai na tuua. A faapea o le finagalo o le Atua, ua umi tele le mataupu lea. A faapea o le a le finagalo o le Atua, la avatu foi faafautuaga i le i le tatou economics team, vaai le silasila le ota i le mea lea. O le responsibility a le Malo, fai auala uma e tau i le Malo. O le tiute lena a le Malo, paipa vai eletise. O le matou tautinoga lena, se i oo le taimi o le tatou road show, na matou faamatala auiliili lea. Ou te iloa lelei, Falelauniu, Nuu, Tafaigata, la e safa uma nuu na. A le safa le paipa, i se ave le tu taulaga o le mea. Me i le Samoa Water Authority, me i le EPC, me i le aufai auala, ae tiai outou. O le upu sao lena, a lea ua ua ou tautala atu leaga e taua le tou mataupu, se i oo le taimi o le matou anavatau, a lea ua ou fautua i le Afioga i le Sui Taitai, silasila po o le a le auala tatou te faatinoa ai le tulaga lena, tautino ai ia fai mea ia. O nofoaga tu taulaga o lea ua matua fufula nei Samoa atoa lea e gasolo mai ma nonofo i inei. Urban, urban areas, Vaimauga 1 o le Vaimauga 4, ma le Faleata 1 e tau i le Faleata 4, o itumalo nei lea ua matua toatele le atunuu. A o le itu, a o itumalo foi nei pito e sili na safa lea i ai i le taimi lenei. E faapena atu sa matou tala. Ou fesoasoani atu i le mea lea, leaga lea sa ou tapuga, sa lou ofisa o galuega. Manatua foi. Ia, e le fou faafitauli, ua leva. O le puma sa i lalo o le MNRE. O le agaga tonu lea na toso mai i lalo o le Ofisa o Galuega. Sa o le puma sa i lalo i o, Ofisa o Galuega. Lea sa ma finau ai ma le Afioga i le Minisita o Eleele i le mea lea na talanoa ai ma le vaevaeina o fanua, a lea na ou fai atu, e tatau ona ave i le Kapeneta le pepa, ae le i vaevae fanua. Maua mai. A vaevae fanua o le Malo o le a faatau, e tatau ona aumai mai le Kapeneta. Mai le Kapeneta le approval e faatino ai. Aisea? O fea, o fea e alu ai le budget faiga o auala nei? O fea e sau ai? Vai ma le eletise. E faigofie le solution. A lea na ou fiu e finau atu ae ese lava le mea la e agai mai ai le afioga i le, i le Minisita. A vaevae fanua o le Malo, po o vaevae, e tatau ona, vae fanua o le Malo, e tatau ona ave e approve mai e le Kapeneta le vaevaeina, aua e sau ai ma le approval o le budget e fai ai le auala. O le ala lea e ala ai ona tuu i lalo o le PUMA le tulaga lea. Aisea? O le PUMA e avatua le development consent, so o se development e lalolagi lenei. O le planning, o le tatou infrastructure, e taatia i lalo o le Ministry of Works. O le environment, fai le latou EPA, Environment Protection Agency, o Act, puipui ai le siosiomaga. Ae le o le faaaoga le Planning Urban Management Act e puipui ai le siosiomaga. Le uiga lea, lea e tuu ai i lalo i i. O le agaga lea lea e faigofie. E le tele se faafitauli. Ona Ofisa o Galuega, ona ave loa i le Ofisa o Galuega o le tou budget lea, ave i le LTA, fix auala nei. So every year e fai ai le auala fou, e tatau ona avatu le tupe i o mai le Malo i le LTA, faatino ai le auala. Ua leva ona lelei Vaega Faaupufai le tali o lena mea. Ma le agaga faaaloalo. Malo, malo, malo le onosai i a outou afioga. Malo foi le faalogologo atu i fesili aemaise foi o saunoaga. O au e tasi lava lau fesili, ona o lea ua see ese atu le mataupu i le fesili i le mataupu lea i le seleni lea i i le faletupe o le Commercial Bank. Faamolemole lava, se i toe faafoi mai lava se i fai atu pea lau fesili. O lau fesili, o lea la e foliga mai e faaono oo atu i le Faamasinoga ia le mataupu lea, ona tulai mai lea o le fesili ua fesiligia e le toatele. O le fesili e faapea, afai o lea e tou te feeseeseai ma le mautonu i le faiga po o le o le seleni lea le 200,000 lea e totoe mai i totonu e faapefea ona tou tulai mai e vaai atu pe e tele a le Malo pe a tulai mai pe faamanuia mai i le faiga palota. O lea e le o mafai ona soa le pule pe soa lau pule ia le ia le faiga o le tupe lea i totonu o le bank. O le fesili lena lau Afioga po o le a sou finagalo. Ia, atonu e tetele lava faalau o le tali atu i lau fesili. Leaga o le tupe lea, o meatotino lava a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le mea lea e tupu i le matou aiga, o le mafuaaga, ona o latou nei lea ua faavevesia le mataupu. Latou e toaono ia ua matou aveesea ma le Vaega Faaupufai. E le i i ai ma si matou vevesi i ni tupe. Mea lava na matou saili na maua. Mea foi na tautino le faletupe na maua. Management well, all audit. A o le mea lea na tupu, e le o tupe lea na matou, e le o tupe lea na matou feeseeseai ai, o faufauga. Faufauga lea tau fofo i le taimi lenei. It's not about the money. E ua outou vaai mai, o la ua, ua la ua laga mai ua fia fai tupe. O le a le matou priority i le taimi lenei, tuu se i taatia. Money is not the issue. O le sailiga o le amiotonu i le taimi lenei. A lea tou te vaai mai, o latou nei e toaono, ua faataapea le matou aiga. O le a le mea fia me? O le a le mea a le toalima nei na fai? Silasila mai. I was the target. A na faapea la o au lea e le fiafia i ai ma mea uma, a na ou fai atu, o e taumafai e aveese au aseta, because la e latou te iloa, o lou fatu lena na ala ai ona faatu le Vaega Faaupufai. Ave uma mea uma e fesoasoani i le loto mama. A o le a le mea na aliali mai ai? Oka. Ia ua omai loa fai le faufauga e aveese au. From someone, from someone na ave i ai le faatuatuaga. Latou uma nei e toalima. E le o le tupe la lea matou te vevesi ai mo le silafia e le atunuu. O faufauga leaga ina ia talepe ai le matou aiga. Aveese au, e le i faiga la na aveese na o, a ua aveese ai ma matou uma. O le tali la o lau fesili lau Afioga, it's not about the money. Ae sa outou silasila le a le mea e i ai, ua inu Samoa i le miliona. Inu le penisione ua fia tausaga e le siia. Maua le penisione a tagata e i manaoga faapitoa. Ia ma le mau mea lea e fai atu. Se i tatou matamata la, po o le a le latou faatofalaiga i le latou anavatau. Aua e leai ma se isi o le toaono le la na saofai e fai se anavatau. A ou vaai atu ua amata ona omai nai tamaiti faatau ie foi ia na gagana mai luga palota mo le SAP. Ae se i tatou tilotilo la po o fea o i ai le ano omai la e faama, omai e saunoa mai i le atunuu. Leaga le mea e faigofie mo le tulou lava, mo le tagata e le ona le pepe, pau lava le mea e manao ai fasioti. Pau lava le mea e agai i ai. O le tali lea o lau fesili, it's not about the money, why we are like this. Na ala na matou faapenei, o le sailiga o le fia pule ma le faomea. They wanna claim fast. E matou uma nei. O sole, la mai faafea faafea na fai. Ma le latou talitonuga e o atu uma faipule ae tiai au. That was their mission. La le tali na aumai e le Atua. Nofonofo na o le latou 15, 18 Tuilaepa, ae 20 le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le tali lena. O le tali lena na matou taumafai atu e faasaosao, faamanino mea uma. Ma e le natia foi le mea lea. Se i fola le matou anavatau. Ona silasila lea ma faamasino Samoa i le matua moe ao ma le matua moe po na matou tapena mai le 2021. Tou silasila lea i le Malo faaauau lea e saunoa i ai Leota. Malo faaauau ua uma ona tapena. Ae leaga le mea leaga o le tafafao, tafafao oga oga inupia omai fakaga faapipii mai i totonu. E te toe alo se upu. Amuia, o ai la la e safa i le taimi lenei? La e safa matou uma nei ua aveese. A o ai la e nofonofo ma tali le manuia o le Malo? A la e nofonofo i luga i o. Nofonofo faasolitulafono. Ui o lea, ia, o lea e onosai ia. Sa'i ia ma tali puapuaga o le tatou mea lea e alu. E tau faaopoopo atu lava i lau fesili lea na aumai, po o le a le, o lo o i ai se malosiaga ia matou e manage ai ia tupe pe a E mafai ona e faataitaia le miliona, le 51 miliona lea pe na aoga le 50, po o aoga le 51 miliona lea na se vaega lena o le Tala i le Tupe a le, a le Malo o le FAST lea sa faaaoga. E lelei lena mea, sa lelei na manage ia le, i lau iloa i ai. Ia, aua e le mafai ona ou tali atu e te le i saofai i luga o. A o lau vaai, a o lau vaai, o lau vaai pe, o lau vaai pe ua i ai se suiga. O lau tali la i le fesili, ona o lea foi sa tuu atu e avatu lau fesili i nisi foi o atugaluga i le mataupu lea o le miliona tala. O le ua uma le faatausaga, o le upu tuusao lava ia ma le tala tuusao, toatele ia o nai aiga mai nisi o itumalo e oo ai se sapelu, e le i maua se sapelu i le poloketi po o le atinae o le miliona tala. Toatele, e tele itumalo. E aua, aua tatou te faaloaloa le upu lena. E manaia lou saunoa mai, na tatou leaga e mafai lava ona lele le upu faalauaitele, ona faaleaga uma ai lea. Afai tatou te o e vaili le fatu o le ute o le fofo o le mai i le mea lea, aumai la po o ai itumalo. Sa tatau ona e saunoa mai, Fasitoo, ai o Niue, ai o Fiti, o ai tagata ia? Aua e leai se isi e alo, tulou lava le poloketi miliona. Afai matou te toe tulai mai, e aumai uma annual reports o le mea lea e alu i le taimi lenei. Aua ne i tofotofo se isi i le mea lea. Aua e toe sue uma lava tusi nei i le mea lea na mea na faaalu ai. E ui ina faaselemutu faapea, a o le matou faanaunautaiga, sa i ai le aoga, evaluation, evaluation report. Pei la e i ai le mea lea e te saunoa, e taua lou saunoa mai, e i ai itumalo e le i, e le i i ai le mea. Raise atu, vaeane le Afioga i le Taitai. E i ai le itumalo na omai i i, le matou, i le mea e momoli mai sui, saunoa manino mai lava. Lau Afioga, e le i oo mai lava se mea lea e te saunoa i ai. O le tala o le itumalo, la e fai ai le campaign a le, a le sui faipule. Na o ana komiti ma ana tagata. Te mate o le faipule. Lea na ou fai atu ai analeila. Le upu lea o le faailoga tagata, upu na lea e tupu nei. Lea sa tatou i ai i taimi o le HRPP. A e le tu i le HRPP, e leai se mea e avatua. A e nofo i le komiti a le HRPP, ma, ma, ma le fono fa, ma mea a le HRPP, ma le sui a le HRPP, o oe e ave oe i le falepuipui. Lea sa tupu ia matou. Faipule ia o le HRPP, lea sa latou faia le mea la. Ou te le ma musu e tau atu, leaga na sau toeaina fai mai luma i i. O matou ia lea matou te lagolago i le FAST, sa matou lagolago i le FAST, leai ma se matou mea o aumaia. O ai? Taitaifono, faipule a le HRPP. Le uiga lea, lea na ou fesili, o ai le itumalo? E oo foi si o matou nuu i Aleipata. E oo mai le taimi lenei fai mai si o matou aiga, e i oo mai lava se mea o le miliona. Atu onosai. Vaai i tou faipule, sui i tou faipule. O le uiga lea, ne i lafo le tala, ae se i silasila ane, 40 tausaga na tupu se mea lea. Le, le, lea na saunoa nei ia tali pili o tamaiti. Tali pili o tamaiti. Ngai aiga matitiva. I le kola lea la fai, pe a silasila i le kola, o ai e ave i ai? Tagata uma. O le uiga o le tala, tumau lava le mativa i e matitiva. A lea la aafia foi ma tagata la e lava le tamaoaiga i le kola. O le uiga lea lea matou te fai atu ai, le capitalism lea e fai mai lau vaega, e ola lava le vaega lea e ola i luga i, ae tuutiai lava matou lea i lalo i. Lea na ou taua foi le isi aso, tatou fola i le fala. Le ituaiga approach lea, tufa tupe uma tagata. Le approach foi lea lea e fai mai, sii totogi o tagata faigaluega a le Malo. Ae le siia totogi o nai o matou tagata i tua. Le approach lea, lea e sau, tufa le tupe, tufa le tupe. Mea lea, e le, o le, o le tala a le, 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 le Palemia i luga o India, e measure le success o le tatou society ina ua manuia i latou vulnerable. O le measure na, e le o le miliona ma taavale magagaia ma fale ma mea. E measure le, le, le successful o le tatou society pe a faaoloaina le tagata mativa. Le uiga lena o lenei Vaega Faaupufai. Ma le agaga faaaloalo. O le ala ona ou fai atu, leaga o lea ou te taamilo, o le oo i le matou nuu i, i nuu uma lava ia ou te fesootai ai, o le latou lava lea, e le i oo mai se mea o le miliona. Ia, ma le agaga faaaloalo. Malo. E tupu matagi i liu ona o le fesili. E taua foi le fesili. Leaga afai e fua o matou loto i le tulaga lea e pei ona faaleo e nisi, e le manuia i lau faalogo ma le matou itumalo ona o lenei. Ou te, ou te iloa o ia fuafuaga uma e ala ona mafua ona o le le lelei o le tapenaga a le Fono Faavae, pe afai o i ai nisi Fono Faavae e le o lelei. Aua e i ai lou talitonuga o e o lo o i lalo o le Vaega Faaupufai a le FAST, o la e aputiputi ma fai lelei le poloketi. O le uiga o lau faamatalaga e fai ma faataitaiga le matou fono faavae. Muamua, faamatuuga muamua o faatoaga, lua o aoga, tolu o le soifua maloloina. Lea lava la 3 miliona lea ua alu atu, faagasologa lena. Taimi lenei, o la ua faatino le matou falemai. A lelei ona fuafua ma polokalame lelei le faatinoga o le tupe lea, tele le tupe. Le ala foi lea e tatau ona fuafua lelei, aua a faaletonu, ia lea ua saunoa le Taitai, e toe maua uma lava i tala o tupe, ia ma toe iloilo lelei po o fea itumalo. Le ala foi lea lea na ala ai ona fesili atu, po o ai tonu itumalo ia e faapea faaletonu. Ia, ou te faafetai foi au ia i le poloketi, mai le fia tausaga e le i toe faia se matou falemai. La ua amata. Ola le manaia o le amataga o le matou falemai lenei. Faaaoga lelei le tupe, leaga o le tupe e toe taamilo mai ma toe fausia ai nisi mea o faatinoga lelei o itumalo aemaise o le tatou atunuu. Ia, faafetai mo le faafesili. Malo faafetai. O lau fesili mulimuli la, o le Tala Faatatau o le Tupe lea e le i pasia i le paeaiga lenei, o se tasi o vaega o lo o i ai i totonu i le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea, o le siitaga o le miliona tala lea sa fuafua, e 1.8 miliona tala le siitaga. O lau fesili la i lau Afioga i le Taitaifono, o le 1.8 lea sa proposed, o le a se, o le a se, ona o lea e le i faalauiloa le tou anavatau, o le a se faaataata mai e lau Afioga, o le a se siitaga pe o le siitaga lava lea e laa mulimulitai ai a outou afioga pe a tulai mai i le palota? O la e faafofoga mai le atunuu. E le faia foi se upu faapea e tau na fai e le taunuu. Ua uma ona fai atu upu uma lava na tapena. O le faamoemoe o le Vaega Faaupufai e sii. A o lo o fua uma mea i le taimi lenei, matou te le o malolo o le fuaina. Mea tonu lava lea e te saunoa mai, leaga o le tatou faiga faavae lea na tatou alu ai muamua, $1 miliona, e aafia ai ma le nuu e tasi le nuu, tasi le miliona. Masina lupe, iva nuu. Faafefea, fia foi outou nuu? Valu. Valu nuu. Ia, valu nuu, ae tasi le miliona. O fea le mea lena, o paleni le mea lena mai le nuu e tasi le miliona, tasi le nuu. Lea la e tupu tonu mai le mea lea e te saunoa mai ai. E le o taitaina lava le faasoa mo nuu lapopoa nei i le tasi le miliona. A faapea ona matou fai atu, o le $million project, e le o se dream, it's a reality ua uma ona matou tapena. Amata i i, amata muamua i le miliona seia iloa e le tatou atunuu faasoa. Tatou stepu stepu atu lava laia. O nuu uma e tasi, lua, nonofo i le miliona. La foi na o le lua latou nuu. Lava latou. A o le fuafuaga lea e fai, e fua le tupe sii i luga o le toatele o tagata. Ae ne i te i ua ou tatala atu a o lea e le i faia le matou anava. Ae sii, e sii le miliona. I le matou faanaunautaiga o tupe a faapea lea ua release le miliona, faataitaiga, te i ua release le 1.5. Ona vaai lea pe 2 million foi. Ona vaai lea po o a fua vaaia o le a tatou vaaia i le atinae o le itumalo, la e maua ma le tupe lea. Ae fua lava i le nuu e tasi, lua nonofo, tolu, fa sii, lima, ono faapena atu ai i luga. O le formula lena e oo atu i le tatou nuu sili na mulimuli, ua matuai universite uma tatou itumalo i le faasoaga o le tupe mo atinae. Aua foi lea e alu le building capacity. Faataitai tatou tagata, vaai le faasoaga o tupe, aumai faamaumauga, vaai lisiti, talanoa, fai le fono, transparent, talanoa, aua ne i toe i ai le mea lea o faiga faaalatua. Ma mea nei o le fai toatasi o le tonu. E oo atu, tulou lava, o le faamoemoe o le miliona tala, e le tasi se nofoaiga na faamoemoe ai. A le fa i le lima nofoaiga, ua taunuu le package atoa na matou manatu ai. Aua foi e faasolosolo lava le step-uga. Faapena foi la mea ia e te saunoa mai ai i faamanuiaga i le e uiga i le penisione, ponesi ma mea uma a tagata. E tatou te fua i le gafataulimaina. Matou te loto tetele. Matou te omai totonu, gata tatou i le 2 piliona le GDP. Le a le taimi lenei? E le i atoa le 5 tausaga, ua ova ma le 3 piliona. Fua vaaia la lena, faafefea ona tatou toe faaopoopo le isi 2 piliona i totonu o le isi nofoaiga lea e sau nei. Afai o le miliona lea ua pamu ai i luga le tamaoaiga o le atunuu, why not? A mea la tuu ai, ae le matua ave nisi tupe se tele e atinae ai itumalo. Afai o i lea la spin ai le economic development o Samoa, fai. Pei ona saunoa Leota, saunoa foi Toelupe, ia tutusa le tamaoaiga o tatou aiga sili na manaomia, the most vulnerable families. E ma latou ua reach le latou tulaga o le tamaoaiga. Toe faaopoopo lava i le mataupu le miliona. E le o see ese ia le Vaega Faaupufai i le tapenaga foi o lana anavatau i le taimi lenei, ma le mea lava sa faataatia mai ai le taiala o le lumanai manuia o Samoa. O ai e ogatotonu? E ogatotonu le faatauaina o ona tagata. Lea e mafai ai ona faamatuu i tua, ave le faatuatuaga a le Malo e fau faatasi ai le atunuu. A lea ua mafai ona i ai le tofa ma le faautaga pulega a alii ma faipule. Lea ua oo le faasoa i komiti a tina, ua oo le faasoa i aoga faataitai, aoga tulaga lua, o falemai, o totonu o komiti a tina i latou foi ia tamaoaiga o lo o galulue ai. O lona uiga, e leai se isi o galo, e le o i ai se isi o matuai tele le faamanuiaga. A o le isi faamanuiaga pe a tatou aveese le tamaoaiga ae tatou tilotilo faaleagaga i ai, e leai o lea e tuufaatasi ai le itumalo. Ou te tautala lava au i lou itumalo. O se avanoa ua mafai ona tuufaatasi ai Ekalesia 17, faifeau ma o latou faletua. Ua 2 i le 3 a matou mafutaga. O le tala a le isi faafeagaiga ma le faletua, 8 tausaga o matou galulue i inei, lea faatoa matou fevaaiai. Ua tuufaatasi ai Komiti a Tina e 6 o le matou itumalo. Ua tuufaatasi ai ia le aufaigaluega, aemaise ai foi ia o pulega a alii ma faipule. Ua faasoa ma ua fefaasoaai foi i luitau i totonu lava o lea nuu ma lea nuu. Ma o le taua lena ne i galo, ne i te i ua tatou tilotilo i le tamaoaiga, ae o tua atu o faamanuiaga, o la e tuufaatasi ai ia le itumalo. Ua feiloai ai le nuu, ua feiloai ai ia Komiti a Tina e faasoa le tomai ma le agavaa, ia aemaise ai foi ia i totonu lava o pulega a alii ma faipule, ia ma build ai foi le latou foi ia tomai. E pei o le aotelega lena, ne i te i ua aumai ia le isi lafoga ia e tuumaualaloina ai le aoga o le atinae, a o lea lava e solisoli muliaao lava ia le Vaega Faaupufai, o le a le mea na ave i ai lana faamuamua ina ua tulai mai le 2021, ogatotonu ona tagata. Mai lava le pepe meamea e tau i le o lo o ua pulapula lagoto le soifua, ia aemaise ai foi e o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua. Ia, manatu ua lava lea folagafala. E momoli, e momoli atu le faafetai tele ia ma le tatou mafutaga lenei aso. Lau Afioga i alii ma tamaitai Tusitala, ia e faapea le aluga o le tatou galuega. Tatou talanoa hard talk. Lea ia le vailiili leaga e faatupu manatu, faatupu foia faafitauli, ia ma mea uma faapena. Ae momoli atu le agaga faafetai tele ia ma le mamalu o le tatou au tusitala ua afio mai ma tala mai ao lenei aso. Momoli atu foi le agaga faafetai tele Samoa i lau maimoa mai, ia malu ua i fale lo outou finagalo pe a outou faafogafoga mai foi ua le tautamalii sa matou upu ma se matou tala. Lea lava ua logona tuleiga ma saunoaga a le laulau, ia tatou ave le i uta. Ae i ai le faamoemoe o le aso a taeao, ia o le a amata loa ona faalauiloa aloaia tatou sui i luga o tatou upega tafailagi ma tatou Facebook, ia ma televise faasalalau uma o le lalolagi atoa. Ua uma ona tapena le faamoemoe o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia e faalauiloa aloaia ai sui uma lava o lea ua afifio mai le tatou aiga, ia ma amata loa ona tapenapena atu le tatou anavatau. Tatou tatalo pea, tuufaatasi i le alofa ma le agalelei o le Atua e taitai lo tatou soifua manuia. Soifua laulelei le faaiuga o lenei vaiaso Samoa, aua ne i i ai se mala e afe, ia, po o se maa e fiti i le ala, aua le soifua saogalemu o si o tatou atunuu i ona vaega uma. Le gata i lea, ia, momoli foi le faafetai ma le faamalo i nai o tatou aiga uma. So o se Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia, faamalo le tai, faamalo foi le tapuai i outou faiva alofilima. Faamanuia tele le Atua i le tatou nofo valavala ai. Ia, le tapuaiga a Samoa mai ona ao i ona nuu, e oo i ona iu, mai se mamalu ia faale-talalelei, mamalu faale-atunuu, tainane foi mamalu faale-Malo. Tofa ia soifua mo lenei taimi, ae tatou fesilafai malama ua sola i le vaiaso fou. Soifua ma ia manuia. Soifua. Tai foi.